Bismillahirrahmanirrahim. Lakot taba teman-teman nampa tobat. Sapa Allah. Nampa maklum. Lakot taba teman-teman nampa tobat. Utawi memaklumi sapa Allah alam nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wal muhajirin lan pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansar lan pira-pira sahabat ansar. Alladzina rupane para sahabat nggih muhajirin ansar ittaba'uhu kang anut sapa alladzina anut hu ing nabi oleh anut sisa atil usrati ing dalam masa-masa sulit sisa atil usrati ing dalam masa-masa sulit Allah maringi tobat utawi memaklumi mimba dima saking sause perkara sause perkara utawi peristiwa utawi al-hadisan. Kada iku meh-meh posaan. Sanu satu peristiwa atau satu peristiwa. Iku yazihu, iku meh melenceng utawa meh melenceng. Apa kulubu faridin, apa pira-pira atine sebagian kelompok minhum saking muhajirin ansar. Sumata mongko nuli nobati sapa Allah. Sumata mongko nuli nobati sapa Allah. Alaihi min atase muhajirin lan ansar. Innahu bihim raufur rahim. Innahu satamna Allah bihim kalawan muhajirin lan ansar iku raufun iku kat sing akeh walase rahimun nggih. Sami sing akeh kasih sayangi utahe akeh rahmate. Mun kula wonten sarai. Fisa adil usrah. Di zaman itu ing dalam zaman allazi kang sauba ingkang angel apa al-amru apa urusan apa perkara alihi ngatasi para sahabat jibdan kelawan banget safari ing dalam perjalanan ila tabuka maring perang Tabuk wa kanat lan ana iku lahum kedue muhajirin lan ansar kedue para sahabat apa usratun apa siji kesulitan siji menjadi sang masalah perbekalan atau sang wa usratun dan kesulitan minat zohri saking kata zohri saking tunggangan wa usratun dan kesulitan minal harri krono anane panas wa usratun dan krono kesulitan nalmak saking persediaan air saking anane banyu farub bama masso mongko terkadang ngemut utawa niki ngemut napa jenenge cara mriki napa ngemut atam rotal wasidata ing kurma sing sitok sapa jamaatun sapa sekelompok wong subhanallah ya tanawabuna kang padha gentenan sapa jamaah ha ing atam roh al wahidah hatta layak to sing ora tetep minta tamroti saking kurma apa ilan nawatu kecuali isine tok kare bijine tok wa kana lan ana iku ma'hum sertane sahabat apa seon apa perkara min sairin saking gandum masusin kang wis seten atau kang wis cara niki kutunan kan mau berkutu. Fakana mongko ana sapa ahadum salah sijine sahabat ida wadu'a nalikane nyelehno sapa sahabat aluk mata ing puluhan. Fihi ing dalam cangkeme ing dalam mulute para sahabat ing dalam mulute ahadi sahabat. Aku dah mongko ngalap sapa ahaduhum anfahu ing irunge ahadihim. Minnat miluk mati saking krana basine apa puluhan kok pesake-sake. Wa kanat lan ana sapa alasratu wong 10 minal muslimin saking pira-pira wong Islam. Iku yakhrujuna iku metu sapa asrah ala baire ning atase nganggo unta titok. Ya takibunahu kang padha selang-seling padha gentenan sapa asrahu ing al-ba'ir benahum antarane asrah wa kanu lan ana para sahabat ikut kharaju padha teman-teman metu sapa sahabat fi qaidin sadidin ing dalam panas sing banget wa asobalan mekenani hum ing sahabat fi ing dalam qaidin sadidin apa atsun apa ngelak dahaga sadidin kang hatta ana rajula sehingga sak temne wong lanang lain karya kene nyembelih sapa rajul fa'irohu ing ontane rajul payak siru mongkong meres sapa rajul farasahu ing taine baik waes rogahu lan ngombe sapa wong ku ing faras ngombe ing prasene lakot afawau anin nabi fi idnil munafiqin ngene iki kula terangno terus
Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Kula mun 3 bulan terakhir niki kan ngaji sore niku kula nerangno hadis mulai kadang Bukhari, kadang Muslim tentang zamanul fitan, tentang zamanul apa? Fitan. Artinya satu periode fitnah. Terus kitab sing jenengan waos niki Tafsir Munir ya Tafsir Munir ya Banawi Banten sing nulis. Tapi ini sama ya. Artinya nanti cara mengartikan ayat ini itu sama ya. Karena kalau mau ngecek beberapa tafsir cara mengartikan sama. Teng zaman fitnah niki kula suwun ya. Jadi ada satu peristiwa ya. Di mana sebetulnya secara basariah ini eling-eling ya. Sebetulnya secara basariah sahabat-sahabat yang unggulan itu juga secara basariah sering menganggap kebijakan Nabi itu tidak masuk akal. Misalnya dulu Nabi dalam keadaan mati miskin, kemudian harus perang melawan pasukan Romawi yang terlatih. Itu ada isu bahwa pasukan Romawi sudah sampai perbatasan Syam, perbatasan Syria atau saat ini ingin menyerang apa? Islam. Sehingga mau tidak mau Nabi harus menghadang pasukan Romawi itu. Nabi akhirnya harus mengumpulkan pasukan dalam segala keterbatasan. Ini itu menghadapi pasukan terlatih. Nabi hanya punya ribuan sahabat. Sebagian riwayat mengatakan sekitar 3.000 pasukannya Nabi berbanding puluhan ribu pasukan Romawi yang terlatih, berbekal lengkap, bersenjata lengkap. Sementara Nabi itu pengaruhnya ning sahabat-sahabat yang wis kere ora terlatih gak rohan. Cara kaya pulau perang wis ngandel rugen tumpah kere gak rohan. Itu kan repot rek. Mau duwe iman, modele ngono apa? Iman. Islam senengane modal napa? Iman. Kan repot kere modal iman. Payah. Lah kesulitan itu dari segi perbekalan sulit, dari segi waktu musim panas. Dari segi air nggak punya air karena padang pasir. Nah, buat ini mungkin sampai sakit iktibar. Walhasil secara basariah, mimba dimaka dayazi hukulu bufaridim indu. Banyak para sahabat yang cara berpikir itu janggal, melenceng. Nabi tak berbeda tambah suwe tambah gak rasional. Tapi melencengnya sahabat ini, kejanggalan ini tidak menjadikan mereka berkeputusan tidak ikut perang. Yang perlu sampai catat. Apapun janggalnya tetap dari anak perang. Dan kejanggalan itu akhirnya berlangsung. Proses tidak masuk akal itu berlangsung. Misalnya, sing diunta sitok, secara berjamaah, sing wong songo ra diunta, wis unta sitok lah. Yang penting bukan sama sekali. Unta sitok digo gentinan wong napa? Wong songo wong 10. Bahkan saking ngerinya itu satu kurma diisap orang 2. Kadang diisap sampai 10 sahabat gentenan. Yang penting ada asupan gizi, ada asupan nutrisi. Sentak ngangen. Ngadepi pasukan sing berlatih, bersenjata, berbekal. Ayat ini itu zaman kula teng sarang riyen masih kelas sanawi. Kula pun paham kalian ayat ini. Ayat ini kalau cerita, kenapa saya ajarkan sekarang gitu? Karena ayat ini itu satu-satunya ayat yang membuat saya zaman di pondok sampai sekarang. Meskipun kere ya mimpin jadi mau. Nanti sebenarnya luwes kere ya jadi mau. Bayang zaman Nabi bayang saking kere ini itu kurma sitok diisep orang 2 sampai 10. Saya kisah kere-kere itu tak piring ujung dindak. Artinya tidak parah-parah amat itu, tidak parah-parah. Tak kere-kere nek Mustafa iki den Pak sepeda motor sitok ditumpaki wong iki. Nah ini yang perlu jadi catatan sejarah. Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang nak poso. Sama rungokno tenan ngaji mbek wong alim sing penuh penelitian. Kalau bukan sekedar penelitian fisik bukan, penelitian rohani. Ya, penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang nak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum.
Itu sampai nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Gitu. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, itu tetap 50. Mergo koyo pulih. Yang penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu yang penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi berdekat berbuka meskipun walau bidurati wahid, meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbek ruhen sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gula. Itu mesti sing kena dhisik ya mate. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Paham ya? Nanti saya itu yang perlu sampeyan paham ya? Nah, sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anake kiai level kabupaten level Jawa Tengah. Iku padha ae kowe lunga mbek wong sing sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Kan bupati misalnya. Itu ambek sampai sing 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Mending rakyat lho, mus haram lho, lu ora tau ngomong. So, mereka mesti tahu mak. Mau sufi sudah langit denger blas. Mboten kenapa sama bawa di kabupaten Kulon itu sering kadang lu ngambil wakil bupati, Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, kok mangane sing sangu sak miliar sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak. Wong sing di sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor. Sing kere kok rugen nggih napa? Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder, karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama, mesti tekembek dengan Toma. Kere to, Toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempek. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu Toma. Ingin punya uang 1 juta. Dan kue imanem pas-pasan. Ngenteni PDW, ngenteni duit 100. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak Toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ngandani dadi santri yo kerja bareng lho, urip kok nganggur tok. Santrinya terus meninggal. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau padha pedene, yo tak tampa nasihat soal kerja pancen pinter kowe, tapi kowe tak nasihati. Ya bab salat bareng kok. Ning dunya sementara. Wani kok ambal lebih ngono. Lendak gak pati wani ya. Penak ae kono gara-gara dia duit nasihati pelan-pelan kowe rawani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding bidik 200.000 kok banding sak miliar atau 1 juta. Coba kalau kamu pede. Yo kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ada nih, santri itu sebaiknya begini. Ya ngandani ya biasa mau. Iya, nah salah sebaiknya ora santri tok, pejabat sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa kon kame. Karena saya pede, mau didone dalan wong wis sangu 500.000, aku bayangno umbal Semarang narukan nganti-nganti ada dunia piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho. Blas haram ngene-ngene. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo, tidak boleh itu. Kalau kata kuda malumam masyhur, wala tafsuda kullal badi. Pokoknya tidak blas haram. Dalam Islam itu tradisi blas haram, tradisi pengaruh blas haram. Kok ora ono sing pokoke sing blas haram dalam Islam. Parah. Coba iki perlu. Ini satu-satunya ayat. Saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun tak pimpin ya kere-kere, pimpinannya ya kere. Itu bisa dihitung. Dia perlu kan bolak-balik matur ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah.
Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Kowe iso mikir. Paling banter ning apartemen tingkat 100, tingkat 50, tetep sing digoni iku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Kowe kan malah sekali-kali pede mikir, angen-angen wong modern iki ben. Wong gawe nggon satu kok digoni mok sak kamar. Kan ono padha sak kamarku. Padha mek sak kamar. Angen-angen yo ben. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi. Dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir, di rumah gedung kaya apa, sing dinggoni yo masak nggone cebloke awak. Di beras pirang tono sing dipangan yo masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya ya sama. PD 10 kilo, PD-nya sama dengan sing dulu 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan tak kirim. Nah, belas iso ben berpikir ngono. Kok mangan di ramanan kan ngeri itu. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram nah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan sebelum orang iman secara baik, dibenarkan cara berpikir. Karena agama li qaumi ya'qilun, li qaumi yatafak. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari, 3 lemari. Itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nganggo 3 bareng dan kepung edan. Iya, betul. Nganggo 10 bareng dan kepung rawah. Artinya saat rutin duwe klambi 3, mbek sing duwe klambi 1 itu sama. Karena yang dipakai sama-sama sama. Sementara ora blas yo udo, mergo iku haram. Kok agar blas-blas napa? Haram. Ora kaya blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50 di singkat esek ya mas, asal gak belas. Contoh wong poso, kue poso mulai esok sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak belas itu lemes toh. Paham ya? Belas itu tidak boleh. Banyak belas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam belas. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 100 juta. Kue rasamu belas entek. Wah, sing kerunane runtusan tenan. Tapi nak enggak belas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup mengimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kalau aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkap untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Itu dimulai dari keangkuhan. Itu tadi misalnya uang ini mengganti mobil terus dia pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayam. Misalnya nyai PNS ya ayam. Kalau nyai DPR kan ayam digaji tetap karena ayam rumah tangga. Jadi ayam merah rumah santri, rumah dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar, dong. Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya orang itu jihad benar. Wong kula bayangno jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman jihad preman itu gampang. Kok repot. Wong diarani dakwah ku ja'anat ilallah. Ora ana ning Quran waman ahsanu qalam mimman da'a ila Allah kudu da'a atau labah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ila Allah itu baik. Nasibe wong kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang da'a apa? Ila.
Asal cara berpikir tidak dimulai dari Toma. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari Toma, kiai, DPR, camat, mursyid, ngono berjuang yo ayem, gula akeh, makanan berjuang sing tak nggo apa? Mangan ku dhewe ku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipakan wong loro kanthi wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lah. Sebenarnya tidak sama sekali. Wah bulan baleni, untuk kadang santri marati nganti 11 itu ngeri. Gitu wamu, apa ora duwe. Kula kopi ra duwe penyuga ngumpet. Iku parah. Cara kula ya gula minimal ya telung. Ya kira-kira tenan nggo telung cingkir kopi ya. Mosok ora kiai ditamu sak mobil lan ngarah. Paling tamune pating rendel siji loro. Iku kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuga ya ngono apa? Wong lho. Pokoke nak blas tuh haram. Ya kula nate melarat tempat kosan kuwi kula nu santri kula sak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuga wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong. Pokoknya minimal itu harus kita batas. Paham ya? Ya mulai nanti melarat. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Pokoknya orang belas. Ya kan ini lagi. Pokoknya orang apa? Pasti ya tenang. Mata dong. Oh belas itu dosa. Belas itu apa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing 11. Tapi sing tomak malah masih istighfar. Kamu berjuang bayangane kok nyawak buah. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayam Gus tanggem. Wong sing ngono kok mbok omong, wong bodho ya ora tak mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon to, anggere wong gak roh, nek gaji tetap lho ya ayam dibagi ra gaji tetap. Iku sampean padha karo muni bani ku adem, geni ku panas. Lah nek bento ngono ora usah nyalek. Lho kok biasa nasihati caleg-caleg wonten. Iki kesangan bento suwe nek bento ya. Bento dikandak-kandakno wong. Luwih suwe to nek digaji tetap luwih ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu. Ana ora waras kira. Karpu niku lek keker berjuang ayo berarti gaji tetap bento. Tapi yang seneng ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buen. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok wong tak diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Kalau cara ini, jadi ulama sengak aku rasa sengak, itu kuliah hak walau karena murah, sing sengak itu kowe ya. Iya ibu jak mikir urusanmu, kowe luwih sengak dibanding aku. Paham? Soalnya aku teko Roma ngandani kowe lho, aku sengak jajah, kowe sing jajah aku sih malah. Ngomong-ngomong ning omah mbok jajah. Lah nek pertama akeh-akeh nang tamu lan siritik ini jenenge napa ja? Jajah, penjajah jelas sopan. Kalau itu paling pede. Dan ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya anggap cukup. Agar sing mesti ana unsur tomat. Nah kenal caleg kan gula tambah, salam template. Lah nganti wong butuh tambah mesti faktor tomat. Karena orang yang tidak tomat tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, mereka tetap pede karena merasa cukup. Engkok mangan tak piring kene ya tak piring. Paham ya? Sama. Nah ini harus jadi pengalaman ya. Peristiwa perang Dzatul Usra itu harus jadi pengalaman. Bahwa untuk berjuang, untuk izzatil Islam, untuk apa saja itu dimulai dari mudah cukup. Mulanya terus wonten ulama ada kenapa al-qanaatu kanzun la yafna. Kita harus harus nerima. Qanaah itu kanzun apa? Layak. Satu gudang yang tidak akan kering, tidak akan rusak.
Pon ini satu poin ya, dari peristiwa ini. Terus poin kedua, natijah kedua. Gue eleng-eleng. Orang sing ngerasa melarat kudu tobat. Ora oleh nganggep ngaji iki setengah, kudu tobat. Mulai kudu istighfar. Dengan kemiskinan sing parah ngene bukan. Rokok ben, paham ya. Wes melarat ngene iku. Sayyidina Utsman dengan segala kekayaannya itu menyumbang 10.000 dirham. Soalnya saat ini hampir 100 jutaan. Sama 300 onta. Ini saya takdir di jumlah ini. Ya, boleh sarankan ben 10.000 dirham, ya. Sama 300 onta. Ya, dan 50 kuda. Mungkin atau fotokopi. Niki kula tulis tulisan tangan sing takbir niki. Tapi mungkin di fotokopi napa-napa. Iki kula terang ben tobat, ben bareng ben tobat. Tobat kabeh kok ini. Terus wajah Abu Bakar bikul 5 malik. Abu Bakar semua hartanya disumbangkan. Bahwa arba'atu alafi dirhamin, sekitar 4.000 dirham. Terus wajah Umar bin Simali. Separuh hartanya Umar disumbangkan. Bon wau kan cerita kere, saking kerene kurma sitok dimut wong loro sampai wong 10. Enggak niki natijah kedua ini yang lebih penting. Artinya apa? Para sahabat yang miskin ini kemudian tidak pernah berpikir bahwa konsumsi mereka, kehidupan mereka ditanggung sahabat yang sugih. Itu elemen. Sehingga sahabat yang miskin tidak beban bagi sahabat yang kaya. Akhirnya apa? Sumbangan Sayyidina Utsman sing 10.000 dirham, 300 onta. Ini bisa secara maksimal digo peralatan perang. Orang entek go kon sing ngeleng-eleng. Mulane pikir sing ngaji ning tobat. Ben wong pikir liyane ra memahami iki urusane masing-masing. Kok sing ngaji aku kudu tobat. Gegeman dadi wong pikir sing membebani negara. Sehingga sumbangan Utsman yang melimpah ini, sumbangannya Abu Bakar, Umar, kena nggo Nabi fokus ke peralatan perang. Karena yang miskin tidak jadi beban negara. Iku mau sing melarat-melarat ngerasa wis ora urun, ya wis duwene kurma sitok dipangan kurma sitok. Tidak berharap konsumsi sing berlebih, tapi akhirnya mengganggu aset negara, entek nggo mak. Kulo selawase mulai cilik anak kiai, mulai cilik ngaji di kiai. Pancen krasa tenan, nek adat NU pancen parah. Ya sampeyan hitung kula bolak-balik matur zaman ngaji teng Ketompo Mas Rumanto nganti sakniki kula matur bolak-balik. Kuwi nek di jamaah toreko jumlahe wong 1000. 1000 wong jadi 500 wong. Ngekeki mangan kabeh iku per kepala minimal 5.000. Nilainya pinten? 5. 5.000 ping 1000 berarti nek makane wong 1000 ndak 5 juta. Coba kalau orang-orang ini tidak menjadi beban panitia, tidak usah cara makan misalnya. Itu 5 juta kalau saya misalnya orang alim. Gue perpustakaan sudah berapa judul kitab yang terbeli oleh uang 5 juta. Tafsir Munir regane piro, Ibnu Katsir mu piro, Isya mu piro. Kira-kira 5 juta untuk judul, saya judul. Tapi gara-gara orang miskin jadi beban negara, maka mau untuk mangane wong 500. Ambek saya bisa beringkin. Iku wae tetep ora matur nuwun. Parahe tetep apa? Ora matur nuwun. Mangan dijebule mesti kok segane garing. Diwae sak pring. Ora urun komen. Sementara gitu panitia ngaji tidak akan bisa maju. Panitia toreko tidak bisa maju karena selalu uang dari sumbangan donatur habis untuk konsumsi. Kalau sampai tangklep, berarti kita itu Gus, gak ngekek mangan miskin. Kalau kita sedekah jangan dalam konteks negara. Misalnya pulau biasa melarat, pulau kayak duit, pulau di Togo melarat, pulau sering kayak beras. Tapi jangan acara yang pengajian, yang jihad, yang dinamika kemudian dikorbankan untuk sedekah itamut. Kalau ini sedekah itamut apa susahnya sih kamu di rumah ada tetangga miskin kamu kasih beras. Paham ya? Di Togo atau mangan kayak imam. Tapi kan dia gak uang negara karena itu kulmaan faktum min khairin falil walidaini wal Robin, kalau kita punya kelebihan harta ya tentu orang tua, kerabat, tetangga dekat. Tapi jangan kemudian acara-acara negara kemudian uangnya habis untuk konsumsi. Artinya ini berbanding. Di zaman perang Tabuk itu Sayyidina Utsman yang membuangkan 10.000 dirham. 300 onto itu berapa coba? Wong to sitok ularane gak karu.
Tapi kenapa tidak ada rumut? Mbok yo tani sitok wae Utsman disembelih. Dadi ra perlu